Austatud kaasteelised, esmalt tahan ma tänada kutse eest panustada oma ettekandega teoloogilise arutelu teemalisse konverentsi. Minu ettekande teema, näiteid teoloogilistest aruteludest luterlikes kirikutes, on üsna lai ja vajab teatavat kitsendamist. Ma alustan lühikese mõtisklusega teemal, miks luterlikus kirikus üldse on vaja teoloogilist arutelu, kes seda arutelu on pidanud ja praegusel ajal peavad ning peatun seejärel kahel näitel. Neist esimene puudutab õigeksmõistu õpetust, ulatudes ühte otsapidi reformatsiooni aega ja teist otsapidi kaasaja oikumeeniliste kõnelusteni. Teine näide keskendub Poola luterlikus kirikus 20. ja 21. sajandil peetud arutelule naiste ordinatsiooni üle. Kõigepealt, miks pidada teoloogilist arutelu? See, et ELK on algatanud laiapõhjalise teoloogilise arutelu protsessi, on väga tänuväärne. Luterlikus kirikus pole olnud aega, mil teoloogilist arutelu poleks toimunud. Tõttu öelda pole mitte üheski elavas kirikus sellist aega, mil teoloogilist arutelu ei toimu. Teoloogiline arutelu ei pruugi viia muutusteni kiriku praktilises elus ja ametlikes seisukohtades. Seda, miks usutakse ja mõeldakse just nii, nagu antud kirik õpetab, ning kuidas suhtuda pühakirjale truuks jäädes küsimustesse, millega eelnevad põlvkonnad veel kokku ei puutunud, küsib aga tänapäeval terve rida kiriku liikmeid. Laiapõhjalistest teoloogilistest aruteludest pole pääsu ka niinimetatud vanades kirikutes. Rooma katoliku kirikus on käimas sinodaalne protsess, mille raames toimus aastatel 2023–2024 Vatikanis kokku 2 kuud väldanud sinod, millel osalesid hääleõigusega esmakordselt ka naised ja ilmikud. Arutati selliseid küsimusi nagu milline on kohaliku kiriku või piiskopkonna vahekord universaalse ehk üleilmse kirikuga katoliku kirikus, kas kiriku otsustuskogud peaks sisaldama rohkem ilmikuid, lähtudes üldise preesterluse põhimõttest ja nii edasi. Idee järgi oleks seesama protsess pidanud toimuma piiskopkondades. Osades toimus see intensiivsemalt, teistes vähem intensiivselt. Selliste arengute taustal oleks enam kui kummaline seada küsimärgi alla laiapõhjalise teoloogilise arutelu vajadust luterlikus kirikus. Teoloogiline arutelu kui selline on luterlikus kirikus vajalik juba pelgalt pühakirja esmatähtsuse postulaadist tingituna ning muutus tegelikult vältimatuks hetkest, mil pühakiri emakeeles nii-öelda rahva sekka paisati. Iseseisev piibli lugemine ei olnud aga mõeldud lihtsalt individualistliku piibli lugemisena, vaid ühise piibli lugemisena. Eesmärgiks oli jõuda pühakirja üle ühiselt mõtlemise ja selle üle palvetamise kaudu lähemale Kristusele. Või pigem luterlikult formuleeritult tunda ära Kristuse lähedal olek meile. Omaaegne Canterbury peapiiskop Rowan Williams on kenasti kirjeldanud seda, kuidas reformatsiooni tagajärjel sündinud põhimõte pühakirja kättesaadavusest kõigile oli omas ajas ja kontekstis protest autoriteedi vastu, mis ei vastutanud ei kristlaste kogukonna kui terviku ega pühakirjas sisalduva jumalapoolse kommunikatsiooni esmasuse ees. Rowan Williams ütleb, pühakirja kõigile kättesaadavuse põhimõte ei olnud mõeldud piiramatu individuaalse tõlgenduse hartana, vaid see pidi aitama avada kiriku elu sellisele ühise lugemise ja arutelu protsessile, kus kõigi ristitute häält kuuldakse. Kuid isegi ühise lugemise puhul mingeid juhtnööre ju siiski on tarvis, eriti arvestades piiblis sisalduvate häälte ja seisukohtade paljusust. Just seetõttu, et piiblis on nii palju erinevaid ja vahel vastandlikke väiteid, argumenteeris Rotterdami Erasmus Luteri vastu, et kiriklik autoriteet peab otsustama õige või vale tõlgenduse üle. Luter seevastu väitis, et oma tuumas evangeeliumis õigeksmõistust üksnes usu läbi on piibel selge ja üksmeelne ning vahendab arusaadavalt selle rõõmusõnumi tõde. Luterlikus kontekstis peab pühakirja tõlgendamise kriteeriumiks olema see, mis, nagu Luter ütleb, Kristust edendab, Kristuse poole ajab. Saksa keeli was Christum treibet. Idee verbaalinspiratsioonist ei ole seetõttu luterliku hermeneutika adekvaatne väljendus, kuigi luterlik ortodoksia seda 17. sajandil innukalt esindas.
Niinimetatud luterlik ortodoksia oli aga vaid üks faas luterluse teoloogilises loos ja 16. sajandi reformatsiooni aegseid seisukohti vaadates avaneb meile märksa dünaamilisem ja elavam hermeneutiline pilt. Kes peaksid teoloogilist arutelu pidama? Luterlik traditsioon on alati väärtustanud haridust. Teoloogiline haridus aitab mõista aega ja konteksti, milles pühakiri tekkis. Luterliku õigeksmõistu õpetuse sõnumit ja seda, kuidas see saab funktsioneerida pühakirja tõlgendamise hermeneutilise juhtnöörina. Kuid ilma jumalateenistuseta ja ligimese teenimiseta ehk liturgiate pärast liturgiat, kui kasutada õigeusu vendade õdede keelt, jääme me oma teoloogilistes aruteludes poolele teele pidama. Teoloogiline arutelu on seega alati laiem kui pelgalt teoreetiline arutelu mõne õpetusliku küsimuse üle. See on arutelu selle üle, kuidas kõndida täna koos Kristusega ja kuidas teda tutvustada neile, kellele ta on veel tundmata. Ja seda arutelu tuleb pidada ühise Jumala rahvana, üldise preesterluse põhimõttest lähtudes. Teoloogiline arutelu peaks seetõttu toimuma mitmesugustes formaatides, nagu see praeguseks ka enamikes luterlikes kirikutes välja on kujunenud. Teoloogilistes õpetuskomisjonides, kus reeglina annavad tooni akadeemilised teoloogid, piiskoplikes nõukogudes või kiriku juhtivvaimulike nõukogudes, sinodaalsetes töörühmades, ülikoolides ja kõrgemates õppeasutustes, koguduse tasandil osadusõhtutel või piiblitundides. Teoloogilise arutelu erinevad tasandid kohtuvad paljudes kirikutes sinodaalses vormis, ehk siis kirikukogudel või muudel suurtel kirikukonverentsidel, millel on kõrgema otsustuskogu staatus. Väikese ajaloolise vahelepõikena tasub ehk lisada, et kiriku sinodaalne valitsemisvorm kui selline pole tegelikult luterlikes kirikutes väga pika traditsiooniga. Enamikes Euroopa kirikutes viidi see sisse pärast esimest maailmasõda, sealhulgas Eesti evangeelses luterlikus kirikus, mis viimselt selles ajaloolises kontekstis rahvakirikuna üldse tekkida sai. Sellel reeglil on küll ka erandeid. Näiteks omaaegses Hannoveri kuningriigis kutsuti aastal 1863 kokku niinimetatud eelsinod, mis koosnes 72 liikmest, kellest suur osa olid ilmikud. Sellest sai oluline samm kiriku sinodaalse valitsusvormi väljakujundamisel. Varasemalt olid teatavasti enamikes Euroopa riikides ametlikeks kirikupeadeks olnud maahärrad ja riigivalitsejad. Võime siinkohal mõelda Taanile, kus riigipea on tänini ka kirikupea. Ja nemad omakorda siis delegeerisid teoloogiliste küsimuste üle otsustamise konsistooriumile või superintendendile elik piiskopile. Sinodaalse korra sisseviimisega kaasati ametlikesse otsustus- ja arutelukogudesse ka ilmikuid ja mitte teolooge. See viis kiriku lähemale üldise preesterluse arusaama reaalsele elluviimisele. Kuid nüüd paari sõnaga näidetest, millele ettekande alguses viitasin. Kuidas on teoloogilist arutelu luterlikus kirikus ellu viidud? Minu esimeseks näiteks on arutelu õigeksmõistu õpetuse üle luterlikes kirikutes ja luterlikus maailmaliidus. Õigeksmõistu õpetust ehk õpetust inimese õigeksmõistmisest Jumala ees ainult usust armu läbi on luterlikes kirikutes nimetatud artikliks, millel kirik seisab ja langeb. Articulus tantis et cadentis ecclesiae. Õigeksmõistu õpetus kui selline sisaldub selgelt luterliku kiriku usutunnistuskirjades, näiteks Augsburgi usutunnistuse 4. artiklis, mis seletab seda järgmiselt. Edasi õpetatakse, et me ei saa patte andeks ja Jumala ees õigeks oma teenete, tegude ja hüvituste läbi, vaid et me saame patud andeks ja Jumala ees õigeks armust, Kristuse pärast usu läbi. Kui me usume, et Kristus on meie eest kannatanud ja et tema pärast on meile patt andeks antud ning õigus ja igavene elu kingitud. Seda usku tahab Jumal inimesele õiguseks arvata ja temale omistada, nagu ütleb püha Paulus kirjas roomlastele. Kašmal Kaldeni artiklites öeldakse selgelt, et õigeksmõistu ei ole võimalik ühegi seaduse või teene läbi kinni haarata või seda kätte saada
ning et õigeks saadakse vaid Jumala armust päris muidu lunastuse kaudu, mis on Kristuses Jeesuses. Selliselt sõnastasid õigeksmõistu õpetuse reformatsiooni aja juhtivad luterlikud teoloogid eesotsas Philipp Melanchthoni ja Martin Lutheriga. Kuna Augsburgi usutunnistus kuulub kõigi luterlikus maailmaliidus ühendatud kirikute õpetuslike aluste hulka, on õigeksmõistu õpetus õpetusliku alusena kiriku jaoks siduv ega ole õpetusaluse kui sellisena olnud kunagi küsimärgi all. Küll on aga arutelu teemaks olnud selle tõlgendus. Juba varakult algas luterluses mäletatavasti diskussioon ja arutelu selle üle, kuidas õigeksmõistu ikkagi mõista. Kas forensiliselt või efektiivselt või õigemini millises vahekorras need kaks mõistmisviisi on. See arutelu kestis ühes või teises vormis sajandeid ning seda peamiselt akadeemiliste teoloogide vahel, ilma et kirikud oleks võtnud vastu õpetuslikult siduvaid otsuseid forensilise ja efektiivse õigeksmõistu vahekorra ja mõistmise osas. Küll aga mõjutas akadeemiliste teoloogide vahel peetud arutelu viimselt seda, kuidas õigeksmõistust räägiti ja kuidas seda õpetati teoloogia kursustel, leeritundides, kuidas sellest jutlustati ja nii edasi. Meeldetuletuseks ehk nii palju, et forensiline õigeksmõist on inimese poolt vaadatult passiivne õigeksmõist, milles Jumal deklareerib, kuulutab Jumala armuteosse uskuva inimese õigeks tänu Kristuse lunastusteole ja ilma igasuguste inimese poolsete tegudeta. Efektiivne õigeksmõist rõhutab inimese õigeks tegemist pärast tema õigeks kuulutamist. Luterlik ortodoksia, mis oli teoloogias valdav 17. sajandil, rõhutas forensilist õigeksmõistu, jättes sellele järgneva efektiivse õigeksmõistu või teisisõnu inimese elu transformeerivalt mõjutavast õigeksmõistust kõnelemise reeglina kõrvale. Valgustusaja tuultes, eriti aga 19. sajandil ja 20. sajandi alguses, siinkohal võiks nimetada näiteks Adolf von Harnackit ja teisi, ilmusid omakorda seisukohad, mis püüdsid Luterit siduda märksa tugevamalt efektiivse õigeksmõistu ja eriti selle eetiliste implikatsioonidega. Sellel kumb arusaam prevaleeris teoloogilises diskursuses, ilma et kirikud, nagu öeldud, oleks selles osas mingeid konkreetseid õpetuslikke seisukohti formuleerinud, kujunes välja ka viis, kuidas nii-öelda rohujuure tasandile õigeksmõistu õpetust vahendati. Laiapõhjalisem ja üleilmne diskussioon õigeksmõistu õpetuse üle leidis aset Luterliku Maailmaliidu 1963. aasta assambleel Helsingis, kus olid esindatud kõigi Luterliku Maailmaliidu liikmeskirikute esindajad. Nimetagem seda synodaalseks arutelu vormiks. Helsingis said kokku erinevad teoloogilised suunad eri kontekstidest, mis läbi tõstatus taas küsimus forensilise ja efektiivse õigeksmõistu vahekorrast. Arutelud, mis järgnesid ettekannetele ja töörühmadele, viisid viimaks järgmiste ühiste seisukohtadeni. Assamblee kinnitas uuesti, et õigeksmõistu õpetus on luterliku teoloogia kese. Ta laiendas arusaama õigeksmõistmisest, ühendades puht forensilise arusaama efektiivsega. Samuti rõhutas täiskogu õigeksmõistust lähtuvat impulssi ligimese teenimiseks ja möönis, et luterlikes kirikutes on erinevaid rõhuasetusi õigeksmõistu käsitlemisel ning see on legitiimne, kuni ei seata küsimärgi alla õigeksmõistu õpetuse kesksust. Forensilise arusaama sidumine efektiivsega on teatud mõttes tagasi siirdumine Luteri enda juurde. Mark Matter on oma käsitluses forensilise ja efektiivse õigeksmõistu vahekorrast Luteri mõtlemises öelnud järgmist. Luteri avastus, mis põhineb tema Pauluse uuringutel, vastandudes skolastilisele teoloogiale, on see, et on olemas kaht liiki õigeks tegemist, aktiivne ja passiivne. Jumala ees coram deo muudetakse meid passiivseks. Meie vana olemus, vana Aadam sureb,
et Jumal saaks olla meie Jumal ja lunastada meid Kristuses. Maailma ees coram mundo annab usk ennast heade tegude teenistusse, et aktiivselt aidata oma ligimest ja maailma sarnaselt sellele, kuidas hea puu kannab head vilja. Selleks, et jõuda nii Luteri kui Luterliku Maailmaliidu Helsingi Assamblee poolt väljendatud arusaamani, mida võiks sõnastada ka nii, et Jumalal pole tarvis meie tegusid, küll on aga neid tarvis meie ligimesel, oli tarvis platvormi, mis tooks kokku erinevad teoloogilised rõhuasetused. Ühelt poolt näiteks Euroopa koos oma rõhuasetusega akadeemilisel teoloogial ning Aasia ja Aafrika oma rõhuasetusega holistlikul lähenemisel teoloogiale. Teisalt oli aga vaja tuua kokku ka akadeemilised teoloogid, kirikujuhid ja ilmikud. Iseküsimus on muidugi see, kui palju täiskogul arutatust jõudis tagasi delegaatide kodukirikutesse ja mil määral see reaalselt hakkas mõjutama teoloogilist diskursust eriluterlikes kirikutes. Rahvusvahelisel tasandil arutelu õigeksmõistu õpetuse üle aga ei vaibunud. Sellest sai üks peamisi arutelupunkte Luteri kiriku ja Rooma katoliku kiriku vahelises dialoogis, mis viis viimaks 1999. aastal allkirjastatud õigeksmõistu õpetuse ühisavalduseni Luterliku Maailmaliidu ja Rooma katoliku kiriku vahel. Kasutades niinimetatud diferentseeritud konsensuse meetodit ehk formuleerides ühisosa ja kirjeldades seejärel, milles luterlased ja katoliiklased jäävad legitiimsete erinevate rõhuasetuste juurde, jõuti ühisavalduseni, mis ratifitseeriti pea kõigi Luterliku Maailmaliidu liikmeskirikute sinodite poolt. Kasutatud meetodil, diferentseeritud konsensusel ehk siis eristatud üksmeelel on potentsiaali olla heaks tööriistaks ka kiriku siseste teoloogiliste arutelude puhul. Eristatud või ka eristava üksmeele meetodi puhul esitatakse niisiis esmalt ühine seisukoht, millele järgnevad mõlema osapoole erinevad rõhuasetused. Selline konsensus ei välista erinevusi, vaid adresseerib neid selgesõnaliselt. Teiseks teoloogilise arutelu näiteks, millel ma sooviksin peatuda, on naiste ordinatsiooni teemaline teoloogiline arutelu Poola luterlikus kirikus. Ma valisin selle näite ühest küljest sellepärast, et tegu on ühe meist mitte nii kaugel asetseva Kesk- ja Ida-Euroopa piirkonda kuuluva luterliku kirikuga, mis oli samuti sunnitud aastakümneid tegutsema kommunistliku režiimi tingimustes. Teisalt otsustasin ma selle näite kasuks seepärast, et tegu oli laiapõhjalise diskussiooniga, millest võtsid osa kiriku eri tasandite esindajad, kirikuvalitsuse liikmetest, akadeemiliste teoloogide, sinodi liikmete ja koguduse liikmeteni. Kõigepealt, millised olid varasemad arengud ja esimesed arutelud naiste rollist kirikuteenistuses, seda siis Poola luterlikus kirikus. Naised on pikka aega mänginud aktiivset rolli Poola luterliku kiriku elus. Õpetajate, kateheetide, diakonisside ja alates 2022. aastast ka pastoritena. Esimene samm selles suunas oli teoloogilise hariduse kättesaadavaks muutmine naistele Varssavi ülikoolis 1920. aastatel. Enne teist maailmasõda teenisid mitmed ülikoolis usuteaduskonna lõpetanud naisvilistlased luterlikus kirikus kateheetide ja pastoraalassistentidena. Kuigi nende teenistust hinnati, suhtuti skeptiliselt naiste pastori ametisse ordineerimisse. Pärast teist maailmasõda, hoolimata vaimulike tõsisest puudusest, ei kaalunud kirik kohe naiste ordineerimist. Tasapisi hakati teemat avatumalt arutama, eriti 1950-ndatel, kui aastatel 1952–53 ajakirjas Stražnica Evangelitšna avaldatud artiklid puudutasid sarnaseid arutelusid, mis leidsid aset teistes Kesk-Euroopa luterlikes kirikutes. Selleks ajaks, 1950. aastate alguseks, oli naiste ordinatsioon juba sisse viidud Slovakkias,
aastal 1951 ja Tšehhi aladel aastal 1953. Mööda minnes olgu märgitud, et Tšehhis oli hussiitide kirik naisi ordineerinud juba aastast 1947. Valdavalt roomakatoliiklikus Poolas otsustas luterlik kirik aga hoolikalt kaaluda kõiki poolt- ja vastuargumente. See, et naisi ametlikult ei ordineeritud, ei tähendanud, nagu poleks nad de facto vaimuliku tööga tegelenud. Üks oluline näide sellisest varajasest pastoraalsest tegevusest oli Irena Kolleri, hiljem Heinze teenistus, kelle piiskop Jan Seruda saatis tööle Masuuriasse, kus ta juhtis koguduse piibliõpetuse tunde, pidas sõnateenistusi ja korraldas diakooniatööd. 1963. aastal võttis kiriku nõukogu vastu resolutsiooni, mis lubas kiriku õpetamisteenistusse teoloogia eriala lõpetanud naisterahvaid, kes olid sooritanud esimese kirikliku eksami. See andis neile õiguse usuõpetuse läbiviimiseks, piiblitundide pidamiseks, palveteenistuste läbiviimiseks ning hingehoidliku tööga tegelemiseks. Tegu oli teatud mõttes pragmaatilise ja teoloogiliselt argumenteeritud kompromissiga, mis tunnustas ühelt poolt naiste ande, säilitades samal ajal kiriku sisemise ühtsuse, kuna vastuseis naiste ordinatsioonile oli kirikus veel võrdlemisi suur ja seda peamiselt tänu Poola kultuurilisele kontekstile ja traditsioonile. Esimene naiste õpetusametisse nimetamine toimus Wislas 1963. aasta detsembris, kui kirikliku teenimise ametisse seati 4 naisterahvast. Järgmiste aastakümnete jooksul nimetati ametisse umbes 20 naist. Naiste ordinatsiooni küsimus kerkis Poola luterlikus kirikus süstemaatilisemalt esile 1990. aastatel uue kirikuseaduse väljatöötamise käigus. 1994. aasta sinodil otsustati, et teoloogiline komisjon peaks koostama uurimuse naiste ordineerimise poolt ja vastuargumentide kohta. Selle tulemusena valminud 1995. aasta aruanne Naised Jumala sõna teenistuses rõhutas vajadust laiemate teoloogiliste arutelude järele. Järgnevatel aastatel arutelu jätkus, kusjuures välja toodi nii teoloogilisi kui ka pastoraalseid argumente. Enamike poolt ja vastuargumentidega oleme kursis ka Eesti kontekstist. Ordineerimise toetajad rõhutasid, et naised ja mehed jagavad võrdselt kõigi usklike preestriametit, et Jumala kutse antakse pigem ristimise ja kutsumuse kaudu kui soo alusel ning et naised de facto juba täitsid paljudes kogudustes vaimulikke ülesandeid. Ordinatsiooni pooldajad viitasid ka paljude naisi vaimulikku ametisse ordineerivate luterlike kirikute praktikale üle maailma ning sellele, et enamikus selle praktika sisse viinud kirikutes oli otsusele eelnenud pikk ja põhjalik teoloogiline uurimistöö, mille tulemusel leiti, et pühakirja ja usutunnistuskirjade põhjal naiste ordinatsioonile evangeelsest vaatevinklist tegelikult vastanduda ei saa. Naiste ordinatsiooni vastased viitasid omakorda meesapostlite eeskujule, varase kiriku traditsioonile ja eklesiaalse korra järjepidevusele. Tõstatati ka praktilisi küsimusi seoses naissoost vaimulikega. Kuidas lahendada emapuhkusega seotud küsimused, kust leida asendajad ja nii edasi. Lisaks rõhutasid vastased oikumeenilist mõõdet. Kardeti, et naiste vaimulikuks pühitsemine võib kahjustada suhteid roomakatoliku ja õigeusu kirikuga, kus mõlemas on preestriks ainult mehed. 1990. aastatest kuni 2000. alguseni toimusid Poola luterlikus kirikus laialdased konsultatsioonid, erinevatest komisjonidest kuni akadeemiliste arutelude ja kirikulehes toimuvate diskussioonideni. Eesmärgiks ei olnud järsk reform, vaid teoloogiliselt põhjendatud otsusele jõudmine. Teoloogilised komisjonid uurisid põhjalikult luterliku vaimuliku ameti õpetust, rõhutades, et sõna ja sakramendi teenistus on üks vaimulik amet, millel on mitu vormi: piiskop, preester ja diakon. 1990. oli Poola luterlikus kirikus nimelt sisse viidud 3-kordne vaimulik amet: diakon, preester, piiskop, mida aga, nagu juba öeldud, mõisteti ühe vaimuliku ameti 3 vormina. 1999. aastal kinnitati kirikuteenistuse eeskiri,
mille kohaselt tohtisid nii mehed kui ka naised teenida diakonina, luues seeläbi teoloogilise järjepidevuse õpetamisteenistuse ja diakoni ameti vahel. 2000. aastal pühitseti 4 naist diakoniks. Edasine naiste diakoniks pühitsemine peatati esialgu piiskop Janusz Jagutski ajal, kes naiste ordineerimist ei pooldanud ning kes oli Poola kiriku juhtiv piiskop aastatel 2001–2009. Sama piiskop algatas nullindatel eelnõu, mille kohaselt oleks ka teistes luterlikes kirikutes ordineeritud naistel olnud lubatud pidada Poola kirikus jumalateenistusi vaid sama määrani nagu Poola enda kirikus ordineerituil ehk siis diakoni ordinatsiooni omavatel naistel ja vaid sõnajumalateenistusi. Ehk teisisõnu, selle eelnõu vastuvõtmisel poleks teistes luterlikes kirikutes ordineeritud naispastorid tohtinud Poolas sõpruskogudusi külastades armulauda pühitseda. See eelnõu tekitas aga Poola kirikus endas nii palju vastuseisu, et piiskop võttis eelnõu tagasi. 2008. aastal jõudis sinodi teoloogiline komisjon pärast pikki arutelusid järeldusele, et teoloogilisi takistusi naiste ordineerimiseks ei ole. Takistused olid komisjoni väitel vaid ühiskondlikud ja oikumeenilised, ilma et oleks täpsustatud, millised siis just. 2010. aastal hääletas kiriku sinod naiste pastoriks ordineerimise eelnõu üle. Vajalikku 2/3 häältest siiski kokku ei tulnud. Arutelu kirikus jätkus. Loodi spetsiaalne veebileht erinevate materjalide ja virtuaalsete diskussiooniruumidega. Kogudustes toimusid aruteluringid. Varssavis toimus ordinatsiooni küsimust käsitlev konverents, kus esitati nii poolt kui vastu argumente. Kui 2016. aastal küsimust taas sinodi päevakorda võeti, hääletas sinodi liikmete enamus naiste ordinatsiooni poolt, jõudmata siiski 2/3 enamuseni. 2017. aastal alustanud uus sinodi koosseis soovis teema taas päevakorda võtta ning määras küsimusega tegelema 10-liikmelise komisjoni, kuhu kuulusid sinodi nõukogu, piiskoppide konverentsi, sinodi teoloogilise ja õiguskomisjoni esindajad. Komisjoni kuulusid ka üks peamistest naiste ordinatsiooni eestvõitlejatest kui ka üks peamisi vastasleeri ehk naiste ordineerimise vastaste esindajatest. Komisjon koostas muuhulgas dokumendi, mis vaatles põhjalikult piibellikke argumente, mida naiste ordinatsiooni vastu välja oli toodud. Sinodi eestvedamisel seati naiste ordineerimise küsimus taas hääletamisele ning otsus naiste pastoriks ordineerimise poolt langetati 2021. aasta oktoobris, mil 45 sinodi liiget hääletas naiste pastori ametisse ordineerimise poolt, 13 vastu ja 1 liige jäi erapooletuks. Esimene pastoriks ordineerimine leidis aset 7. mail 2022. aastal ning praeguseks teenib Poola luterlikus kirikus 12 naist, 10 pastorit ja 2 diakonit. Mure oikumeeniliste tagajärgede pärast, mis oli olnud üks vastuargumente, osutus põhjendamatuks. Välja arvatud üksikud juhtumid, näiteks juhtum, kus üks õigeusu preester keeldus osalemast ühisel palvusel, mida juhatas luterliku kiriku naisvaimulik, ei olnud läbisaamises teiste kirikutega mingeid tagasilööke. Koostöö teiste kristlike konfessioonidega jätkus ja vastastikune austus kasvas, mis näitas, et naiste ordineerimine ei muutnud oluliselt Poola oikumeenilist maastikku. Poola näite kokkuvõttena võib öelda seda, et see näide on minu hinnangul väga heaks illustratsiooniks sellele, kuidas kirikus teoloogilist arutelu peaks peetama. See peaks hõlmama eri tasandeid, teoloogilistest komisjonidest, praostkondade kogunemisteni, sisaldama poolt ja vastuargumente, nende süstemaatilist käsitlemist, põhjalikku tegelemist pühakirjaga, palvet ning see arutelu peaks kaasama eri arvamuste esindajaid. See ei peaks olema tormakas ettevõtmine eesmärgiga, et mingi osapool sellest nii-öelda võitjana väljuks. Liiga sageli aetakse segi dialoog ja dispuut. Dialoog ei tähenda, et üks vestluse osapool peaks arutelust väljuma võitjana. See on dispuudi tähendus. Dialoog tähendab analüüsivat arutelu,
mis on traditsiooniliselt olnud akadeemiaga alati sina peal olnud luterluse üheks tunnusjooneks. Ning see tähendab ühist, palvest kantud soovi jõuda paremale arusaamisele sellest, mis on Jumala tahe meie ja tema kiriku jaoks. Kokkuvõtteks võib öelda, et teoloogiline arutelu toimus kogudustes juba Uue Testamendi ajal. Arutelu jätkus oikumeeniliste kirikukogude ajal. Arutelu jätkus pärast seda, kui tekkis skisma Ida- ja Lääne kiriku vahel. Arutelu jätkus pärast reformatsiooni ja jätkub tänapäeval. On arutatud selle üle, millised on olulisimad usutõed ja millised küsimused kvalifitseeruvad teisejärgulisteks. On arutatud selle üle, milline on inimliku ja jumaliku vahekord kirikus, kuidas mõistetakse vaimulikku ametit ja kiriku struktuuri. Alati on ühes või teises vormis arutletud ka selle üle, kuidas kirik suhestub ühiskonnaga, kus ta peab olema prohvetlikuks hääleks ja teisalt toetama arenguid, mis aitavad täita armastuse topeltkäsku. Teoloogilise arutelu pelgamine näitab hirmu. Hirmu selle ees, et eksitakse õigelt teelt. Hirmu, et kuuldakse mõttekäike, mis seavad küsimärgi alla enda arusaamad. 1. Johannese kirja 4. peatükis 18. salmis on kirjas: armastuses ei ole kartust, vaid täiuslik armastus ajab kartuse välja. Paraku kehtib vahel ka vastupidine. Kartus ajab täiusliku armastuse välja. Et seda ei juhtuks, ei tasu siis peljata lugupidavat arutelu, mis on kantud Jumala armastuse vaimust, tõe otsimise tahtest ja austusest oma vestluspartnerite vastu. Ma soovin kõigile EELK teoloogilise arutelu protsessis osalejatele Jumala õnnistust, tarkust ja püha vaimu, kes jätkuvalt joonistab meie silme ette Kristust, usu algust ja lõppeesmärki.